Nesteqsi wayeḍ, من يتولى الغسل, wara yessirden wayeḍ? Dagi aytmaten, tura yiwen ma iweṣṣa. Ma iweṣṣa, dɣa winna iweṣṣa. Tura yeǧuz di ccṛeɛ bac yiwen deg-neɣ ad iweṣṣi. Ad k-yini ma mmuteɣ, d leflan ara yessirden, u d leflan ara yeẓẓallen fell-i. Lwaṣiya-agi tuneffed. Sauf ma yella tella une force majeure. Allah ɣaleb, imi yemmut winna, lɛebd-nni fi iweṣṣa ulac-it. Ma ulac, ilaq ad nṭebbeq lwaṣiya-ines. Ilaq ad tt-nṭebbeq. Mačči d lwaṣiya-nni ad k-yini, ma yella mmuteɣ, ḥder ad teǧǧeḍ leɛmum-ik ad ḥeḍren lǧanaza, neɣ ad ẓẓallen fell-i. Nekni tikwal tigad kan nettṭebbiq. Awa, yuɣal uqelmun-is iḍarren. Smeḥt-iyi ass-agi, ma xas qbel mi neɣ ala. Tikwal d nneṣ, tikwal d nuru, tikwal, Allah ɣaleb. Nxelli netkeyyef mɛa lwaḍɛ. Parce que tikwal tilufa-nneɣ ad sseḍsayent. Akini iweṣṣa, nekkini fidèle, iweṣṣa-d baba, wallah ma, ya ur d-ak-yehdu Rebbi lwaṣiya-agi, ur tt-yeqbil ara ccreɛ. Mi tikwal taɣennant akini walu, ma yeḥḍer-c lǧanaza u ma iṣelli-c ɛlih, ukan. Taɣennant. Ata. Walakin, ṣafi, ma iweṣṣa wemdan, wara t-issirden, wara t-ineḍlen, ṭebbeq-itent. Ṭebbeq-itent. Ata. Tameṭṭut yeǧuz ad tessired argaz-is. Argaz yeǧuz ad yessired tameṭṭut-is. Yelli-s ad tessired yemma-s. Baba-s ad yessired mmi-s. Mmi-s ad yessired baba-s. Ila axiri. Tigad-agi, ayɣer d-nniɣ aṭas, mazal nkemmel awal. Xaṭer tikwal tafeḍ yiwen akini amek, hal yeǧuz. Yeǧuz. Yeǧuz wigad akk ad ssirden, yeɛni, والأقرب فالأقرب. الأقرب فالأقرب. Xaṭer tikwal nekkni tudrin-nneɣ nesɛa yiwen daɣ ɣer kkat wugur. Ad tafeḍ yiwen neɣ sin i yessiriden lmeytin. Ttwassnen. Nom, prénom, adresse. Ma ɣaben wigad-agi? Yella wakka neɣ ulac-it? Ilaq ad reḍlen, ad reḍlen, ruḥen ɣer tudrin tiyaḍ, neɣ acu? Neɣ ad t-ǧǧen bla ma yiraden bla. Mi tenniḍ acu yeɛjab ayagi, akini nekkini hubaɣ, ttkukruɣ, ur ssineɣ ad sirdeɣ lmeyyet, ttewḥiceɣ. A ǧmaɛet lxir, yiwen lajer d ameqqran i win yessirden lmeyyet. D lajer d ameqqran. Fabittali, ilaq ad netɛellem, win ara yetɛellem ilaq ad yeḥḍer, ad yeḥḍer amek ssiriden, ad yeḥfeḍ fell-asen, ad yesɛu lkuraj, ila axiri, cwiya, cwiya, furṣa ad yawi lajer ssinna, bi'idni Llahi taɛala. Neɣ tikwal, wigad yessiriden lmeyyet, ttwalin-ten lɣaci yir tmuɣli. Ad hedreɣ s la transparence, a ǧmaɛet lxir. Ah, kra flan, غسال الموتى. Am akken d lɛib. لا حول ولا قوة إلا بالله. Dɣa la yaxi, la wannect-agi. Ah, nekkini jamais, nekkini s ukustim s krabaḍ, jamais, c'est ɣer lmeytin. Iwa, ara k-yessired kečč azekka. Akka, deg ubilwar, ad k-ṭṭfen ad tewwet akka. Ih, di sbiṭarat, aṭas n sbiṭarat kecmeɣ ɣer ɣur-sen, ad s-iniɣ amek txeddem, ad k-iniɣ nxeddem nessirid normal, nekk d inselmen, alma s-iniɣ akka weldi d mefti, kksen-aɣ ccreɛ, minit-iyi-d amek. Ah, tikwal ad rekḍen kan. Sserwaten kan, ad hedreɣ tidet. لا أتهم الجميع. Ur d-nniɣ ara un jugement global, c'est-à-dire akk ur ssinen ara. Mi llan wiyaḍ, ma ihmuc. Ma ihmuc, wiss amek ad t-issired. Ya xuya, ilaq ad yissin. Le minimum, a xuya, aql-ak d axeddam di sbiṭar. Ad tessireḍ lmeytin, steqsi, a xuya. Ma ulac tesɛiḍ ddnub. Xaṭer ma d-asen imawlan, ad s-inin ssardeɣ-t, nitni umnen-k, ur s-ttɛawaden ara tarda, wellah ar tḥeṣleḍ yawm lqiyama. Kečč ad terwi fell-ak. الوصية لواقي. نعم؟ الوصية هذا الإنسان. الأسئلة بعد. Tura nekk bɣiɣ ad d-iniɣ, aql-i fkiɣ-d ttfaṣil di nnuqṭa-agi. Bɣiɣ ad d-iniɣ amdan ilaq, ma yebɣa ad iweṣṣa, ad iweṣṣa. Ma iweṣṣa ara, la ḥaraǧ. Walakin ad hedreɣ f wigad yetthabin tarda, neɣ wigad yettwalin wigad yessiriden lmeytin s yir tmuɣli. Ixaṛen clair, waḍeḥ. U daɣen nniɣ-d wigad yessiriden bla ma yesteqsa. Ya xuya ad yesteqsi, le minimum ad yesteqsi. Ibalak wwin-as-t-id d laksida, kter n deux tiers-ines ulac-it. Ad t-yessired neɣ xaṭi? Akin ur t-yessirid ara. Ibalak ad t-id-awin, tɛefsit lbaɛid ccer n ṭumubil neɣ akamyun neɣ acu, idegdeg akk, iqqers akk. Lukan ad t-yessired, aksum-is akk ad icerreg. Ur t-yessirid ara. Abba steqsi, wigad yeẓran ad k-d-fken amek. Mi tesɛiḍ tamusni, xdem a xuya, k-iɛin Rebbi. Hata.